Hello friend, dumela tsala. Welcome to another lesson ya Slow and Easy Setswana Conversation. If you enjoyed part 1, part 2 and part 3, welcome to part 4. If you want to learn Setswana in a simple and slow manner, you are in the right place. Today we are going to learn how to use Setswana phrases when you are shopping or when you are at the mall or you want to make an inquiry. So let's start. Where is the bathroom or restroom or washroom or toilet? Ntlwana ya boithomelo e kae? Ntlwana ya boithomelo e kae? Ntlwana ya boithomelo e kae? This is a formal way of saying it. Or you can say, toilet e kae? Toilet e kae? This is an informal way of saying it. Please, how much is it? Tswetswe ke bokae? Tswetswe ke bokae? Tswetswe ke bokae? Or you can say it this way. Ke kopa tlhwatlhwa ya gone. Ke kopa tlhwatlhwa ya gone. Ke kopa tlhwatlhwa ya gone. Please reduce the price. Tswetswe fokotsa tlhwatlhwa. Tswetswe fokotsa tlhwatlhwa. Tswetswe fokotsa tlhwatlhwa. That's too expensive. E turu thata. E turu thata. E turu thata. Or you can say it this way. Tlhwatlhwa ya teng e kwa godimo. Tlhwatlhwa ya teng e kwa godimo. Tlhwatlhwa ya teng e kwa godimo. Do you have change? O na le change. O na le change. O na le change. This is just an informal way of saying it. I want to buy this. Ke batla go reka mo. Ke batla go reka mo. Ke batla go reka mo. I don't have enough money. Ga ke na madi a lekaneng. Ga ke na madi a lekaneng. Ga ke na madi a lekaneng. Can I pay by card? A nka duela ka karata? A nka duela ka karata? A nka duela ka karata? Give me a plastic bag, please. Ke kopa o nnele plastic. Ke kopa o nnele plastic. Ke kopa o nnele plastic. This is an informal way of saying it. Do you have another size? O na le boleele jo bongwe. O na le boleele jo bongwe. O na le boleele jo bongwe. Or you can say it this way. O na le selekanyo se sengwe. O na le selekanyo se sengwe. O na le selekanyo se sengwe. I'm just looking. Ke lebelela fela, ga ke reke. Ke lebelela fela, ga ke reke. Ke lebelela fela, ga ke reke. Where is the fitting room? Ntlwana ya go lekanyetsa diaparo e kae? Ntlwana ya go lekanyetsa diaparo e kae? Ntlwana ya go lekanyetsa diaparo e kae? Do you sell shoes? A lo rekisa ditlhako? A lo
rekisa ditlhako? A lo rekisa ditlhako? I'm looking for a gift. Ke batla mpho. Ke batla mpho. Ke batla mpho. What time do you close? Le tswala nako mang? Le tswala nako mang? Le tswala nako mang? Do you have a receipt? O na le resiti? O na le resiti? O na le resiti? I want to return this. Ke batla go busa mo. Ke batla go busa mo. Ke batla go busa mo. Is it on sale? A go mo thekololong? A go mo thekololong? A go mo thekololong? Or you can say it this way. A go a rekisiwa? A go a rekisiwa? A go a rekisiwa? Can I help you? A nka go thusa? A nka go thusa? A nka go thusa? I am looking for, or I want. Ke batla. Ke batla. Then you insert the item that you are looking for. This one is cheaper. Mo tlhwatlhwa ya teng e kwa tlase. Mo tlhwatlhwa ya teng e kwa tlase. Mo tlhwatlhwa ya teng e kwa tlase. This is a formal way of saying it. Or you can say it this way. Mo go cheapi. Mo go cheapi. Mo go cheapi. Can I try it on? A nka itekanya? A nka itekanya? A nka itekanya? Or you can say it this way. A nka e leka? A nka e leka? A nka e leka? It doesn't fit me. Ga e ntekane. Ga e ntekane. Ga e ntekane. It fits me so well. E ntekana sentle. E ntekana sentle. E ntekana sentle. I want a different color. Ke batla mmala o sele. Ke batla mmala o sele. Ke batla mmala o sele. This one is better. E botoka. E botoka. E botoka. I don't like this one. Ga ke rate e. Ga ke rate e. Ga ke rate e. Or you can say, ga ke rate mo. Ga ke rate mo. I am paying with cash. Ke duela ka madi. Ke duela ka madi. Ke duela ka madi. Is there a discount? Ga le kgone go mphokoletsa tlhwatlhwa? Ga le kgone go mphokoletsa tlhwatlhwa? Ga le kgone go mphokoletsa tlhwatlhwa? This is a formal way of saying it. Or you can say it this way. A go na le discount? A go na le discount? A go na le discount? Can you keep it for me? A o ka e mpela? A o ka e mpela? A o ka e mpela? Do you deliver?
a lo isa dithoto kwa bathong, a lo isa dithoto kwa bathong, a lo isa dithoto kwa bathong. Or you can say it this way, a lo tsamaisa dithoto, a lo tsamaisa dithoto, a lo tsamaisa dithoto. We have come to the end of our lesson of Slow and Easy Setswana Conversation Part 4. Remember, to be able to get these phrases, you have to practice them daily in order to improve. I hope now you are confident when going for shopping, or when you are at the mall, or when you are inquiring about something. If you enjoyed this video, remember to like, share, comment, and subscribe to this YouTube channel. You can also go and follow my TikTok account or follow my account on Facebook. Thank you very much for joining me in this lesson. Until we meet again in the next one, Sala Sentle.